تعالى ونفعنا به وبعلومه وببركاته في الدارين آمين. وكتب ونسل surat Ar-Rabi' ibn Khaitam sapa Rabi' ibn Khaitam. Mohon maaf untuk episode kitab ini saya tidak memperbanyak menelusuri nama biografi orang-orangnya seperti kalau tahun lalu kan setiap ada perkataan ada biografinya. Kalau ini kudi kitabnya abot rasanya. Aku nyesel juga kita bikin. Malah kita ngeling akhirat atau ya Gusti. Jadi ke armati tapi ya ngono. Maka tampil ana surat Ar-Rabi' ibn Khaitam sapa Imam Rabi' ibn Khaitam ila ba'di ikhwanihi ada sebagian kanca-kancane dulur-dulure Ibnu Khaitam. Isine surat Angqaddim jihazaka. Yaitu nyiapno sapa sira angqadim yen to nyiapno sapa sira jihazaka ing peralatanmu. Kalau sekarang jihazun, orang Arab mengatakan jihaz itu artinya bisa handphone, bisa laptop atau barang-barang elektronik lainnya. Asyghilil jihaz, hidupkan mesinnya. Kalau ini enggak, angqadim jihazaka ing yen to nyiapno sapa sira jihazaka ing peralatanmu wa afrigh lan ngosongno sapa sira wa afrigh lan ngosongno sapa sira utawa ya nyebakno ya iso min zatika saking sangu ira min zatika saking sangu sira sangu wakun lan ana sapa sira wakun lan ana sapa sira wasiya nafsika iku wong kang nasihati awakmu dhewe wasiya nafsika iku wong kang nasihati awakmu dhewe wala yakun lan aja ana aja ngasih ana, paham ya? Aja ana ngono. Ausia uka apa wong pira-pira wong kang paring wasiat. Ausia aka. Wala yakun lan aja ana ausia aka iku wong kang paring wasiat. Dadi khabar ausia aka iku wong kang paring wasiat ka ing sira. Aja ana ausia aka iku wong kang paring wasiat ka ing sira. Ar-rijalu sapa wong akeh, ora rijal ora. Kok iso aku nangis lawo? Wedi nih. Aduh, menakutkan gitu. Arif jalur sapa wong wassalam. Oke, ini sepaham saya saja ya. Saya juga kurang begitu memahami. Jadi Imam Rabi' bin Khaitam pernah menuliskan surat, isinya surat itu ditujukan kepada saudara-saudaranya. Beliau mengatakan, "Persiapkanlah peralatanmu." Artinya untuk menghadapi kematian. Mau mati ku kudu siap-siap. Kan kemarin saya bilang akeh-akeh maca rotib sapa ngerti nek Mas mungkar nakir mara takonane man rabbuka lagi sepisan jawabnya langsung lengkap raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulullah lagi rotib ada. Jadi jawab sesuai pikiran. Bahkan ana sing cerita winganane ya ana saya lihat tausiah muslimat itu sering nek kepengen jamaah akan digawe lagu-lagu deh kan. Jadi katanya ada nadoman tentang Gusti Allah iku pangeranku. Nah, apa ya aku ora paham lagune kok piye. Oh digawe lagu. Makane Bu jenengan besok nek mati nyanyi lagu iki ae. Sadurunge malaikat mro nyanyi iki. Engko mesti lunga-lunga dhewe. Soalnya dia rak mudeng kedua jenengan jawabannya bener. Jawabannya bener. Makane seperti itu. Nah, mungkin juga akan terjadi seperti itu. Tidak ada yang tidak mungkin di dunia ini, gitu. Malaikat itu yo
butuhnya nggawa takonan, butuh nggawa jawaban tok. Bawa takonan nggawa jawaban. Kemudian ini juga sama. Siapkan peralatan-peralatanmu untuk menuju kematian. Apapun keadaannya, walaupun kayak gak mungkin ono ulama, gak mungkin ono Islam deket, tapi ujungnya wong Islam tetap butuh paham. Tetap butuh paham bahwasanya kita ini harus mempertahankan kematian dalam keadaan Islam. Nah, mati dalam keadaan enggak Islam, waliyadu billah, naudzubillah min dzalik, karena itu sangat-sangat berbahaya. Masiru man lam yakhruj minad dunya bil Islam yahza an-nar. Orang yang mati dalam keadaan tidak Islam itu nanti dia ada di neraka. Makanya nyiapno mati itu penting. Nyiapno kematian itu penting. Nyiapno kematian itu penting. Lah akeh wong sing rapati nyiapno kematian. Guru suku pun pernah mengatakan gini juga. Aukamakol ya, beliau mengatakan gini. Kamu itu bikin rumah gede-gedean, bikin rumah mewah-mewahan. Apa kamu lupa tidak mempersiapkan kuburanmu? Nanti kuburanmu di mana? Itu perlu disiapkan. Jadi karena dawuh itu murid-murid itu guru suku masih suge-suge, itu mereka sudah punya pemakaman untuk dirinya sendiri. Saya bikin rumah bagus, oke, tapi juga saya siap nanti di mana. Ngono. Jadi ngono harusnya seperti dan saya sendiri juga pengen seperti itu. Boleh tanah kosong terus iso tak nggoni. Jadi kan sing moro kan santri Al-Fatah suwe-suwe kan nyeritakno, wah aku nek kono karo main ngene. Ora nyanyi Sunan Kudus ora. Sunan Beach. Yo, masuk boy. Ora ngono maksudnya tetap mempersiapkan. Dadi wong akeh ngelalekno bahwasanya harta bendanya itu tidak bisa dibawa pulang. Buat apa gitu? Buat apa? Kalau enggak ada potensi kebaikan ngapain di akeh-akehno, santuy wae urip iku. Wa afrir min zadika, dan kosongkanlah sangumu, barang bawaanmu. Jadi kalau perjalanan semakin sudah paham perjalanannya kemana gitu loh. Sudah paham perjalanannya kemana, gak usah ngojo akeh-akeh gitu loh. Gak usah ngojo akeh-akeh. Misalnya nek dolan ngene kancane sedina, aja nggowo pakaian 10 dina. Itu sangu keterlaluan itu loh. Nek cukup 100.000 ya nggowo 100.000. Artinya dari zatun ini artinya dunia. Cukupkanlah dunia itu kosongno wae, ora usah akeh-akeh nggowone. Kira-kira cukup kanggo salat, kuat kanggo mangan, bareng kuat kanggo mangan. Kuat kanggo ngibadah ya. Golek donya kanggo nek kuat mangan sikape kuat mangan gitu. Jadi dunia itu sangu dunia itu dicukupkan saja, enggak usah banyak-banyak, enggak usah bawa bekal sangu dunia ku akeh-akeh. Karena itu nanti akan bikin kita bingung. Wong perjalanan panjang, nek ribut kok nggawa ransel lah, nggawa isi, ngene taksih ransel iku ono isine semene ngene iki. Era nggawa ompreng, nggawa sembarang iku kan bikin pikiran ribut ya. Nah, terus bariku nek tekan pernah perjalanan lagi copot, kemudian setelah sholat terus digurak-gurak karo kanca-kancane mikir, iki wis ketinggalan apa meneh kan ngono ya. Artinya perjalanan panjang enggak usah bawa bekal yang terlalu banyak, itu enggak usah. Ben sak cukupe wae, sak titahe wae. Wis ngerti tujuane ngendi gitu lho. Tujuane mati ya mati, berarti ya wis sak cukupe, sak titahe enggak usah akeh. Itu maksudnya kosongkan sangumu, kosongkan uang jajanmu gitu loh. Jadi nek semakin banyak uang jajan delok nek wong lunga iku nuwun sewu sing terjadi wong umrah sing sering lho. Wong umroh atau haji, makanya kosongan balike abrek-abrekan. Aku badan iku ngibadah, tak shopping aku ngono. Alasane ngene, dulure kula sing nika nyuwun ngeten ngono. Putrane kula nyuwun dolanan sing ngeten lha jadi anak ora badan aku. Nggo zam-zam saiki alhamdulillah gitu loh. Yang penting kan doanya, bukan wujudnya seperti ini gitu. Barang itu ora penting gitu loh. Dongane iku sing penting. Wong saiki kuwalek, ono barang iki berarti barokah ketok temenan kemplu kowe. Lho masamu barang iku ora bayar, siapa tahu dia menambah bagasi ya kan? Yang harusnya cuma berapa kilo malah nambah sampai puluhan kilo. Bayarnya apa murah? Larang. Wong saiki
saiki pesawat iku piro ya? Sekitar 25.000 per kilo. Ping. Makane wis akeh mulai wong-wong sing tahun wingi haji ku udah mulai dilewatno kargo. Dilewatno kargo, mulai nggo awak-awak barang endi durung tutup. Wong wis tutup barangnya durung tutup. Wong wis tamu-tamune sudah mara. Lah piye? Tamu-tamune sudah mara terus arep diterno ning omahe dhewe-dhewe kan suwen. Mending gowo sithik-sithik ae, santuy-santuy wae. Terus wa kun wasiya nafsika, dan jadikanlah dirimu itu jadi penasihatmu. Jadi awak dhewe ku sering introspeksi diri, aja ngasek dikoreksi karo wong liya. Jangan sampai kasih orang lain celah untuk mengkoreksi diri kita. Artinya jangan menyibukkan untuk mengkoreksi orang lain, sibuklah untuk mengkoreksi diri sendiri. Makanya terusannya wala yakun ausiyauka arijal. Dan jangan sampai orang lain menjadi orang yang menasihatimu, orang yang mengkoreksi dirimu. Nek berarti kowe jadi koreksi wong liya, dan kamu nggak sadar kalau yang dikoreksi itu hal yang memang kamu nggak sepantasnya melakukan, berarti itu masih ada kemungkinan kamu itu melakukan atau sibuk mengkoreksi kejelekan orang lain. Nek wis sibuk karo awake dhewe ra iso, wis metenteng deh. Biasanya orang yang sering muhasabah, orang yang suka mengkoreksi dirinya sendiri itu tidak sempat untuk melihat, aduh ayu kayak susunya gede. Ora kober meneh iki ana wong agar iki kok nek pas Selasa iki nganu. Manakipan lho kene Mbak Iva. Apa-apaan ini itu. Masa leren tak koreksi jangan ngono. Kalian sudah tahu hal itu keliru gitu. Nah, jadi muhasabah itu penting gitu loh. Makanya banyak orang-orang lugu, orang-orang yang memang akhlaknya baik, orang-orang yang mana tidak pernah kumpul mbek wong liya, dia sibuk dengan dirinya sendiri, itu sangat kesusahan bagi kita untuk mengkoreksi orang tersebut. Misalnya kayak dok ini sapa Rijal itu sangat susah dikoreksi. Cuman ya zahirnya aja yang bisa butuh dikoreksi gitu. Bagi orang-orang kan nggak gitu seperti itu. Kayak nek sing kene gampang dikoreksi, gampang dinilai kok kayak RT. Wah, lainnya malaikat tapi kelakuan. Lainnya malaikat tapi kelakuan saya. Malaikat apaan? Ya kan gitu kan. Wajah-wajah kalem itu bahaya gitu loh. Wajah-wajah kalem. Nah, pokoknya gitu ya. Saya ulangi lagi bahwasanya untuk menuju kematian kita harus ada persiapan, harus bawa alat-alat. Kemudian kalau kita tahu perjalanan kita tidak panjang, maka kita nggak boleh bawa sangu sing akeh. Cukup saja perjalanan ini tekan kono sampai balik di carane. Kemudian jangan sampai diri ini dikoreksi sama orang lain. Koreksi dengan diri kita sendiri biar kita gak sibuk mengkoreksi orang lain. Gitu maksudnya. Wa qala Abdullah bin Ziyad, lanus ngendikan sapa Abdullah bin Ziyad. Ishtaka wadul. Ishtaka wadul abi sapa abahku. Ishtaka wadul abi sapa abahku. Fakataba mongko nulis sapa abi. Lapo iki ya? Ya satu. Hidup baik. Ya lapo, sate sih gede bamunya. Wah, untung baik. Untung ini kode baik. Istaka wadul abi sapa abaku fakataba mongko nulis surat sapa abi ila Bakrin ibn Abdillah al-Muzani marang Bakar ibn Abdillah al-Muzani. Yas'alu nyuwun sapa abi. Yas'alu nyuwun sapa abi hu ing Bakar ibn Abdillah al-Muzani. Yas'alu nyuwun sapa abi hu ing Abdillah al-Muzani, Bakar ibn Abdillah al-Muzani. Nyuwun ing apa? Ayyadu Allah. Ini mungkin kelebihan alif.
ayat uwa ing yen to ndongaake sapa Bakar ayat uwa ing yen to ndongaake sapa Bakar lahu marang Abi fakataba mongko bales surat sapa Bakar fakataba mongko bales surat sapa Bakar ilaihi marang Abi isine surat katabta wis nulis sapa sira los apa modhe bae apa silas iki katabta wis nulis sapa sira tasalu isine surat tasalu nyuwun sapa sira ni ing ingsun tasalu nyuwun sapa sira ni ing ingsun an ad'uwa ing yen to ndongake sapa ingsun an ad'uwa ing yen to ndongake sapa ingsun laka maring sira wa huqqalan den hai wa huqqalan berhak gitu aja lebih sampai paham wa huqqalan berhak liman mak keduwe wong atau sing paling penakne wa haqqun lan wa haqqa aja dadi fi'il wa haqqan lan berhak liman keduwe wong amila kang nglakoni sapa man dzamban ing dosa la udra kang ora ana uzur iku maujud lahu keduwe man fihi ing dalem dzamban wa khafa lan wedi sapa man mautan ing mati la buddha kang ora kena artinya harus lahu keduwe man minhu saking maut sing dihaki apa ayakuna apa yen to ana sapa man ayakuna kan haqqa itu bina fi'il madhi bina mabni majhul jadi mabni majhul butuh fa najibul fa'il najibul coba bajul terus akeh najibul barang pengen iya delik kan tapi hakikatnya pengen izhar itu loh kadang kala itu tawaduk itu budaya itu ben terkenal tawaduke gitu loh buat apa kamu ikhfa kalau kamu pengen izhar gitu kan dohire sih pengen ikhfa, pengen tahu aduh barbarane ning atine. Wah, aku diapik-apik lah perut ah. Nah, aku tahu ngono bul salibul. Jadi kamu tuh generasi yang sudah telat. Ayah kuna apa yen to ana sapa man musfaqan iku disakeni. Musfaqan iku den sakeni. Disakeni iku melas, bukan sakake iku kasih sayang ndak, tapi disakeni yo ngenes ngene lho. Ngenes ya Allah rumangan ngono. Dadi kaya bajul lagi ngerti sapa misale Fadil ngeleh.
Jadi si Fardun asik ngene, aduh aku ngeleh. Bajul karo man ya Allah sakene. Sakake tapi pangan dhewe. Sakake aku yo ngeleh wae ngono. Ora jo. Apa Fardun wae kok. Fardun hilang masih bisa bikin lagi bapaknya. Ana buit ana apa ana reuni keluarga barang lho kene. Iku reuni keluarga apa reuni cinlok nama masa lalu ya? Makanya saya nggak paham itu. Saya nggak paham. Fardan pun nggak paham generasi sudah bawahnya. Jadi dia ada skandal apa itu? Iya. Apa loh? Penting nek ketemuan aja dong gini ngarep pondok. Ijolan anak jajal loh. Modusnya jemput bareng ya, Boy. Hati-hati, tidak boleh ada cinta terlarang gitu. Dulu belum halal, sekarang haram gitu. Iya. Terus wa sa'ad'u lan bakal ndongakno sapa ingsun. Wa sa'ad'u lan bakal ndongakno sapa ingsun laka maring sira. Wa sa'ad'u moko bakal apa? Ndongakno sapa ingsun laka maring sira. Walastu lan ora ana sapa ingsun. Walastu lan ora ana sapa ingsun. Arju ini tadi khabarnya lastu. Arju iku arep-arep sapa ingsun. Arju iku arep-arep sapa ingsun. Arep-arep ing apa? Ayustajaba ing yen to den ijabah. Den kabul ke. Ayustajaba ing yen to dikabulake to diijabah. Li apa kanggo ingsun. Artinya li apa dongaku bisa. Ayustajaba ing yen to den ijabah li sapa ingsun. Bisiqatin kelawan PD. Oh piye PD? Percaya ya. Bisiqatin kelawan percaya PD. Min amalin saking amal soleh. Min amalin saking amal soleh. Walalan ora baro'atan di khobar ya. Walaisa baro'atan lan ora iku lepas. Ai walastu arju baro'atan min dzambin itu. Wala baro'atan lan ora lepas min ora iku lepas min dzambin saking dosa. Nah, iki perlune tawadu. Ini benar-benar babakan tawadu ini ya. Babakan tawadu dan hati-hati bagi orang-orang yang nanti atau sekarang mulai terlihat karomahnya ketika baca rotib atas ini pas nganggo sampean. Kan sampean ditahan di sini karena biar ada instruksi khusus dari beliau kan. Kita katanya dengan rasa hormatnya beliau kepada sampean, beliau mengatakan doa nih sampean dibutuhno. Bukan doa kita yang dibutuhkan, tapi rotib hadat diwacakno ngono lho intine. Jadi barokah rotib hadat. Ben ono sing maca. Jadi bukan barokah sing maca, bukan barokah wong sing maca. Tapi rotib hadat ini kalau enggak dibaca orang ini Indonesia oleng gitu loh. Nah, delala tugasnya dok ini gitu. Jadi ayo mantap. Yo. Abdullah bin Ziyad beliau pernah bercerita. Abdullah bin Ziyad berarti ayahnya bernama Ziyad. Ishtaka abi, dulu ayahku Pak Ziyad itu pernah wadul atau mengeluhkan suatu hal. Entah ini karena dosa atau mengeluhkan suatu hal, entah beliau kena musibah atau kena apa gitu ya, pokoknya kesusahan lah. Atau karena ini wadule wong biyen biasanya perkara dosa, perkara
gobloknya, kenapa aku goblok, belajar. Nek kowe kan kenapa aku goblok, kowe ora isin aku kok iso wadul ku lha apa ngono lho. Nek mbiyen kan sing Imam Syafi'i yang sepinter itu, Imam Syafi'i yang pinternya seperti itu, yang cara otak komputernya prosesornya mengungguli Pentium piro sekarang yang paling canggih itu? Core berapa? i7 ya? Hah? Aja muni core wae. Iki ora cetha. Iya. Syar itu, riwayatmu syar ora. Jadi, orang secerdas sealim Imam Syafi'i ngaji sama Imam Waki'. Itu pun pernah ngendikan syakautu ila waqi'in su'a hifdzi. Aku pernah wadul atau mengeluhkan kejelekan hafalanku ke Imam Waki'. Itu sudah diusahanya, artinya beliau sudah berusaha dan sudah terkenal ngalim, iso muni syakautu. Member lah kowe. Wah, apal-apal ya, ora tau ngapal lho, ora tau apa. Jadi orang mengeluh itu ketika sudah menghadapi gitu loh. Ustaz adepi, ustaz lakoni jek abot. Nah, iku baru mengeluh. Baru dilakoni wis abot dhisik. Ya Allah, ustaz saiki. Jadi syakwane atau keluhannya itu langsung ditolak gitu loh. Belum usaha kok langsung mengeluh gitu. Kalau ini juga sama mungkin. Beliau ada mengeluhkan suatu masalah yang belum bisa dihadapi, kemudian menulis surat kepada orang yang bernama Imam Bakar ibn Abdullah al-Muzani, seorang imam beliau. Di situ isi surat beliau minta untuk didoakan, Dan ini sudah sering biasa. Jaluk donga karo sing alim, jaluk donga orang yang bisa kita harapkan nasihatnya. Biasanya wong kiai nek dijaluk donga itu biasanya sak paket karo nasihat ya. Sepaket dengan nasihat, sepaket dengan doa yang lengkap. Karena doa-doa orang-orang seperti itu ikhlison, mukhlis, dia tuh ikhlas. Mukhlisin ya. Mukhlisin orang mukhlis. Nah, jadi orang yang khalis. Doanya orang-orang seperti itu dia ikhlas dan mereka itu orang yang dekat sama Allah. Ibaratnya caranya sampai nek pengen cepet terkabul semua hajatnya, deket-deket sama ulama, deket-deket sama wali. Karena mereka yang tugasnya setiap malam tahajudan. Kalau kita kan setiap malam turu kelonan gitu, enak lah itu. Jadi pengen cepet yo nyedak ulama. Karena doa mereka bukan hanya untuk kebaikan dunia kita, ya. Biasanya nek njaluk karo yai-yai iku, yai kula nyuwun dongane ben sugih, tak dongakno muga-muga sugih barokah. Tambahi mesti. Ana barokahe. Hakikate nek wong awake dhewe kan ngertine sugih tok. Wah nek sugih kuwi enak, padahal belum tentu sugih bisa jadi menyengsarakan. Sugih sing barokah, dongane lengkap. Tanpa njaluk barokah beliau mesti dongakno sing apik. Kemudian dibalas surat ini. Imam Bakar ibn Abdullah al-Muzani balas suratnya Abdullah bin Ziyad. Di suratnya ditulis gini, kamu di surat yang terdahulu bilang minta doa sama aku. Padahal harusnya orang yang melakukan dosa tanpa udzur. Ono dosa nganggo udzur kira-kira ada. Melakukan dosa karena udzur ada. Misalnya ora ono pakanan gitu lah. Di sini ibaratnya ono bajul, BCL sama Sopwan. ASK. Ya, hidup di Kudus, hidup di Wuhan lah, bayang aja ning Kudus. Hidup ning Wuhan iku ora ono apa-apa. Wong udah mati klepek-klepek kayak zombie kabeh. Nah, sing iso dipangan ono tikus tok. Nah, itu haram tapi halal itu loh, ya. Melakukan dosa tapi ada uzur. Ini kata beliau orang yang harusnya orang yang melakukan dosa tanpa uzur, kemudian dia sendiri takut mati. Harusnya, saya ulangi lagi, harusnya orang yang melakukan dosa tanpa uzur, tanpa ada alasan tertentu, dan dia sendiri takut mati, padahal dia sendiri nanti akan mati, itu harusnya lebih dikasihani. Orang itu saya, katanya, aku mau melakukan dosa, nek kepethuk mati ya wedi, padahal aku bakal wedi. Iku perlu disakake, perlu
didongake. Tapi piye meneh wong sampean njaluk aku donga saat ulaka. Saya tetap akan mendoakanmu walastu arju ayustajabali, dan saya tidak berharap doaku dikabulkan. Tidak berharap doaku dikabulkan dengan tendensi aku ku wani memastikan Gusti Allah. Misalnya ya, aku ku wani memastikan Gusti Allah pasti ngobono donga-dongaku. Sebab apa? Bithiqatin min amal, aku ngalamal apik kok sadurunge donga, dan aku sudah bertobat dari segala dosa. Ndak. Ya seperti itu. Dia masih merasa aku amalku durung cukup, merasa beliau belum lepas dari dosa. Hati ini juga nasihat bahwasanya orang yang dia masih melakukan dosa dan kemudian dia belum mentobati dosa-dosanya, itu doanya itu angel mustajab. Yo kadang ono sing mustajab, kadang 1001. Tapi sing akeh yo delok lah wong sing kakean dosa ku uripe biasane tambah suwe tambah ono contoh iki tarakno. Ono tarate RT, ono tarate. Pas ya. Ya biasanya wong sing kakean dosa iki angel premium. Angel disembah dari donga. Jadi dan gitu juga sebaliknya ketika Anda jadi kiai atau saat ini dikatakan Anda ini porosnya Rotibul Hadat, Rotibul Ato saat ini misalnya ya untuk Indonesia misalnya. Ojo pede mesti Rotib Hadatku ditampa soalnya aku wis amal apik ya. Dongakno Indonesia, dongamu ku tekan ndi lange sapira ngono lho. Gek tekan dhuwur iku jogrok meneh tiba. Dhuwur-dhuwur wit kelapa wis gogrok, kesampluk manuk tiba. Piye? Kan ora keren banget to ya. Iya makane. Ngangkat donga ku yo ada persyaratan-persyaratan yang banyak. Tapi kalau kita dimintain doa sama orang-orang yo wis dilakoni wae kanggo nyenengke. Nah, jadi itu kalau surur itu memberi dia motivasi, wah aku badhe dongakno Mbah Yai padahal kiai ini dhewe aduh. Aku nek ndonga ora kabul dhewe, tapi nek ndongakno wong yo kabul kabeh. Jajane Gusti Allah sayang mbek aku kok ora ngono ta iku ngono. No sewu kaya sing ngomong ngene iki. Sing ngomong ngene iki duwe karep ngono iku. Ndonga sik temenanan, ndongakno wong liya anggere sak kecapan ngomong malah dadi. Nganggo aku dhewe lak dadi, gemes aku rasane. Jajane Gusti Allah ku bela sapa aku. Ya wis ra apa-apa. Cara sayangnya Allah dengan saya seperti itu. Nah, jadi kanggo aku dhewe rak patik kabul tapi kanggo wong liya kok kabul. Tapi kemarin ada yang bilang gini, "Lah Gus mosok jenengan donga kanggo jenengan dhewe ku ya jeruk minum jeruk, ya rak pati mandi gitu lho. Jeruk ya jeruk manis ya lawane karo jeruk kecut, kudune ya lagi krasa. Nek padha jeruke ya rak krasa. Lah ki wong liya tek kabul lho, wong liya ku penyakit kok diwehi jeruk ben vitamin C gen resik ngono. Resik. Tadi tak pikir yo bener, tapi yo mosok aku sesuci itu jangan. Allah ya. Jadi tetap donga kita mendoakan Indonesia bukan karena kita pede, karena kita punya amal soleh atau kita lepas dari dosa. Gak mungkin amal soleh kita sedikit, amal jelek kita banyak, itu pasti timbangannya seperti itu. Maka dari itu kalau kita berdoa itu harapan yang ada cuman harapannya saja, harapan dan rasa takut. Dua itu. Kalau pede dengan amal, insya Allah akeh ketolak. Selevelnya Imam Ghazali, Hujjatul Islam, Hujjatul Islam. Yang mana Islam itu kalau kita cari argumen lewat Imam Ghazali. Yang diceritakan ketika Isra Mi'raj pundake dadi anci-ancike Kanjeng Nabi. Mbah itu cerita bener apa ora? Imam Ghazali sing ketika debat mek Nabi Musa, debat mek Nabi Musa kalah. Berarti debatnya kan ketika itu ceritanya Nabi Musa rak trimo. Rak trimo dikatakan ada umatnya Kanjeng Nabi yang lebih pintar daripada Nabi ini Israel. Rak trimo kemudian didatangkan rohnya Imam Ghazali. Jenengem sapa? Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Ora usah dawa-dawa. Ora usah dawa-dawa ki nyebut jenenge wong aku butuh jeneng pertama ora usah bapakmu, ora usah mbah-mbahmu lho. Lho jenengan kek ngono, jeneng apa lali. Terus apa lali apa? Takoni Gusti Allah iku apa jawabane? Dawu iki tongkatku kanggo gusah iki kanggo ngene. Masa kula mbok debat kaya ngono iku kan kula nganu jenengan kalah debat jawab Imam Ghazali Nabi Musa. Ya. Selevelnya Imam Ghazali itu masuk swarga karena apa?
Ceritane kan laler lho. Laler. Makane sampean golek-golek laler aja mbok pateni. Siapa tahu. Siapa tahu sampean ketika dikerumuti laler ya, iku jadi sedekah sirmu ya gak ketara. Jadi bisa mlebu iramu, mlebu kelekmu ngene ya. Ana laler mencolok ndek kowe dilan-dilan terus kemudian dia sehat kan gitu kan. Lalernya sehat kemudian kamu masuk surga. Kamu karena sudah mengizinkan lalat hinggap di tubuhmu dan tidak kamu usir, kamu masuk surga. Ya Allah. Atau cecak ya, cecak gawe dolanan. Iya. Jangan konyol, boy. Nek mateni ae sisan. Aja kok son, kok isolasi, kok setel dangdutan. Ayo. Ya sik obah kabeh buntute mbek ndase ketemu. Ya Allah. Ya. Pokoknya kalau kita doa jangan pede. Jangan pede karena kita punya amal soleh. Jangan pede kalau kita lepas dari dosa. Wa kataba lan nulis Syah Al-Kirmani. Syah itu ora Syah. Syah itu biasanya daerah-daerah Pakistanan ya. Syah Al-Kirmani ila abi Sungkir sapa? Kirmani. Sabar ya Kir. Kok Kir sabar. Sabar. Orang biasa tuh masih biasa sabar ya. Kata bala nulis surat Syah Al-Kirmani sapa Syah Al-Kirmani. Jadi ini mungkin Sukirman atau Syah Al-Kirmani nama orang soleh ya tadi. Aila Abi Utsman marang Abi Utsman. Isine Pak Kirmani nulisnya apa? Nasihati, amma ba'du anapun utawi sabadane muqaddimah. Delok Pak Sukir iki nulis apa? Jos Pak Sukir. Ternyata orangnya biasa, orang tuanya tapi luar biasa. Amma ba'du anapun utawi sabadane muqaddimah. Fa inna tarkal itabi mongko setuhune ninggal apa hinaan apa laumatun itu apa ya? Bentar. Arti sing enak apa? Cela. Dinyek. Ejekan enak banget. Fa inna tarkal itabi mongko setuhune ninggal hinaan. Fa inna tarkal itabi mongko setuhune ninggal hinaan, ejekan, nyek-nyekan. Wahsyatun iku rasa wedi utawa rasa susah. Meninggal. Wahsyatun iku rasa wedi utawa rasa susah. Watulal itabi lan panjange dawane nyek-nyekan, ejekan. Watulal itabi lan dawane nyek-nyekan, ejekan. Furqatun niku pemisah. Furqatun niku pemisah.
Tidak bisa. Jadi ini coba sih kita memahami daunnya Pak Sukir. Ini jeru iki piye karepe. Beliau mengaku Syekh Al-Kirmani ngendikan, bukan Pak Sukir mah. Apunten ya Im ya, biasa orang-orang orang-orang luar biasa terbiasa dengan orang biasa. Jadinya biasa semuanya. Kalau sudah biasa ya biasa-biasa saja. Jose, kuat hari ini ya. Atau beliau fa inna tarkal itabi wahsyah. Ketika kamu meninggalkan semua bentuk ejekan orang lain, artinya berusaha untuk lari tidak dinyek wong liya. Wahsyah niku malah menjadi kesusahan. Wah, berusaha perfeksionis, berusaha untuk terlalu sempurna, berusaha untuk pinter dhewe, berusaha untuk guanteng dhewe, berusaha. Nah itu semuanya wahsyah. Itu kan berarti berusaha untuk meninggalkan hinaan orang lain juga justru akan menjadi kesusahan bagi kita sendiri. Nah, urip terlalu perfeksionis yang ngono iku. Wis isine apa iki kurang iki. Walah, malah susah dhewe ribet. Ana wong sing model ngono iku ndak mending lha. Ono nek sino kene sik ketok alhamdulillah. Tak ono. Biasa ya, biasa saja itu. Makanya munculnya orang biasa ini. Karena sing ngendingan Pak Sukirman. Iya, karena terlalu perfeksionis atau berusaha meninggalkan hinaan orang lain itu. Ora apa-apa nek dinyek intine ngono lho. Dinyek ora masalah, dinikmati wae ngono. Nek iso ya kayak dinyek ya balesmu ya padha dinyek. Kaya nek cah pondok kan biasane ngono ya, jogol-jolokan wis biasa wae. Ana Gus digojlok biasa wae. Putune wali digojlok biasa wae. Masalahnya bukan hanya madinah, bukan hanya tempat yang untuk disangkakan untuk diejek, dia menerima dirinya itu malah kayak mengundang, ayo ejek aku, ayo ejek aku. Kita berikan cara, kalau kita memang setia kawan ya kita berikan hasratnya itu. Langsung ya. Jadi kalau terlalu perfeksionis, terlalu berusaha untuk menuruti kata orang itu tidak akan sempurna. Tidak akan merasa kita tenang. Wahsyah, semuanya menjadi susah. Makanya ketika saya pas acaraku nikahan yang Desember tanggal piro kayak 12 ta piro, Bro? Wah, iku kan panitia ini kakean iku. Aku semene. Kowe nganut aku aku nganut kowe. Jenengan kudu ngene-ngene, ora usah nganut aku wae. Padahal wis menawani ngono awale ning ngene rapat. Rapat tak tawani, kalau tak nganut jenengan jajal di sini piye. Pada akhirnya kalau tak nut kabeh, semuanya punya pikiran sendiri-sendiri. Mereka merasa usulan saya terbaik, preh sugih kabeh, preh ngaku akrab be aku ya kan aku muni ngono. Wong sing di acara aku tuh jenengan ribut aku. Akhirnya ya waktu itu kan kita enggak cari perfect kan, tapi nyatanya alhamdulillah banyak orang yang pengen acara resepsinan ku pengen koyo ngene ngen kuwi simpel, singkat, salaman wis. Pengen ngono iku, duit akeh ngono. Iya, amplope kayak tembus ratusan juta kayak ya masyaallah. Nah, tapi bukan untuk beli mobilio loh, beda. Mobilio itu rezekinya yang lain, masyaallah banyak ya. Jadi berusaha untuk perfect, berusaha untuk meninggalkan semua ejekan orang itu malah menjadikan bingung. Nyatanya Pak RT sekarang menjadi pusat ejek. Padahal dulu Pak RT berusaha semuanya harus gini awal, udah kena remuk gue ini jalan Cuma usul Pak RT, nanti bikinkan umbul-umbul Al-Fatah. Tapi begitu juga waktu lulaitab furqah. Ketika terlalu lama diejek itu menjadikan diri kita menjadi pemisah. Aku dunia terus rasanya kerdil, gak akan berkembang gitu loh. Menjadikan tambah
renggang. Tapi kan kita ejek-ejekan kita kan bukan untuk membuat hubungan kita renggang, tapi semakin akrab. Kalau enggak gitu, karena ada dalil lain. Tarkul adab minal adab, meninggalkan sopan santun sesama teman, sesama saudara, sesama orang peka, itu termasuk sopan santunnya itu gitu loh. Sopan santunnya wong peka yang ngono iku ngono lho. Makane aja aneh nek ana kiai ketemu koncone yo padha kiyaine piso-pisone, cuk piye kabar dia. Wis piso-pisone biasa. Makane kok Cak Nun iso Gus Dur cuk tenan Gus Dur dari kan. Nek kowe sing muni ngono kualat. Aja anut-anut kowe. Tapi nek kowe karo Jul, monggo. Karena sesama makome padha. Besok tapi nek dadi wali beda meneh. Mumpung Bajul durung untuk mandat dadi wali itu lho. Dek kan arep gawe MOU mbek aku. Sing kulon kudus kulon waline aku, kudus wetan dek waline. Ya. Jadi ini beliau mengajarkan kita jangan terlalu perfeksionis yang pertama, yang kedua jangan suka mengejek orang yang terlalu berlebihan kalau memang orangnya gak iso. Tapi biasanya nek wong model ngene iku nek iso mah dijak pol-polan ya, memang tempatnya gitu, gemes. Ya wis. Wa katabal Walid ibn al-Hamid ila ba'dihi wallahu a'lam.